gdzie my jesteśmy? Nie no, nas ta wczorajsza impreza to trochę poniosła chyba. Witajcie, znajdujecie się u progu bram niebiańskich. Nie no, to są jakieś jaja stare, my do nieba trafiłyśmy. Nie no, ja się zestram, nas to by nawet w piekle nie chcieli, a co dopiero w niebie. Ej, pamiętasz jak zamówiłyśmy tej typiarze, której nie lubimy, 2 tony węgla na chatę, a ona mieszka w mieszkaniu? Albo pamiętasz jak udawałyśmy swoje zaginięcie dla fabuły i szukało nas całe miasto? Ej, albo jak tą babę od matmy zepchnęliśmy ze schodów i mówiliśmy wszystkim, że to jest wypadek. Albo jak wrzuciłyśmy twojemu bratu węża do łóżka. Okazało się potem, że był jadowity, ale było śmiesznie. Przyślijcie tutaj ochronę, to są jakieś kompletne wariatki. Także moi drodzy, w tym roku szkolnym to właśnie ja będę was uczyć angielskiego. Mam nadzieję, że naprawdę super wykorzystamy ten czas, że będziemy się uczyć, zdobywać dobre oceny. Tak, pozytywny! Wiecie co, zmiana planów. Bo się okazało przed chwilą, że jestem w ciąży, także ja pójdę na macierzyński, a mnie ktoś zastąpi, ktoś do was przyjdzie po prostu. Ach, szkoła średnia, jestem taka dorosła. Trzeba zrobić jakiś typowy outfit do szkoły, żeby się nie wyróżniać za bardzo spośród tłumu. Myślę, że ta suknia balowa będzie idealna. Tylko jakie buty do tego? Mama ma takie 30-centymetrowe szpilki, to pożyczę od niej. I oczywiście mój iPad, przecież nie będę nosiła zwykłego zeszytu. Dobra, pora na jakiś zapach. Mgiełka Victoria's Secret, to jest to. Jeszcze trochę, jeszcze tutaj. O, idealnie. Wiem, zrobię sobie full tapetę i takie 20-centymetrowe pazy. Non mais regardez là avec sa tenue rose là, genre assise toute seule au fond, elle fait pitié. Non mais attention les filles parce que moi j'étais populaire au collège. Hein. Elle croyait que sa popularité elle a su toute sa vie ou quoi? Ah enfin ça sonne, je peux aller rejoindre mes vraies copines. Salut les filles. Eh les filles, pourquoi vous m'ignorez? Non non c'est pas ça, c'est juste qu'on a fait connaissance avec les filles de notre classe et on a décidé de traîner qu'avec les gens de la classe. Je suis désolée Sarah. Manquait plus que ça. Salut, je peux m'asseoir à côté de toi? Ouais, vas-y, si tu veux. Je peux te tenir compagnie? Je vois que t'es tout seul. Moi aussi, je suis toute seule. Ouais, j'ai pas vraiment d'amis, moi, ici. Ça me fait même bizarre que quelqu'un veuille parler avec moi. À vrai dire, je te parle parce que j'ai personne d'autre à qui parler. Les filles de ma classe, c'est vraiment des pestes. Et mes anciennes copines, elles ont décidé de traîner qu'entre leur classe. Et vu que je suis pas dans leur classe, bah voilà, super. Ah ouais? Vraiment pas de bol alors. Bah ouais, surtout que moi, au collège, j'étais la fille la plus populaire. Genre tout le monde voulait être pote avec moi. Je pensais que ça allait me suivre ici, tu vois. Non, à vrai dire ici les choses changent un peu. T'es plus au collège. Et c'est qui le mec là-bas qui est avec toutes les meufs? Ej, a co tutaj tak dużo basenów pobudowali? Dobra, jest jakieś ogłoszenie, dzwonię. Tak, słucham. Halo? Ja dzwonię w sprawie tej łódki. Jest jeszcze aktualna? Nieaktualna, niestety. Jak to nieaktualna? Proszę pana, mnie tu zalewa. To co, płyniemy na jakieś jedzenie? W sensie, idziemy. No wiesz co, już był taki, co po wodzie chodził, ale do tej pory nikt tego nie powtórzył jakoś. Jak wybudować tratwę, tutorial. Dobrze, że udało mi się dorwać ten ostatni parasol w sklepie. Nie no, ja nie wierzę, że oni nie odwołali szkoły. O, mój statek płynie. A są dostępne jeszcze jakieś dmuchańce albo koła ratunkowe? Panie, wszystko już wykupili. No to już po mnie. Bah voilà. Bah, Je vais parler, mais bah vas-y. salut tout le monde. Alors aujourd'hui, du coup, je suis brune, carrée, donc voilà. Est-ce que tu aimes bébé? Je t'adore. Je t'aime. C'est vraiment la... Attendez une minute. Donc le fou du métro là, qui crie chat, qui rampe dans les wagons, qui crie partout, il a trouvé 3 fois canon d'Eddystone. Et moi je suis là. Même A-, j'ai pas eu. Gaieté tous les jours, bien soigné, costard, tout, parfum, tout. Mais j'ai pas trouvé. Et lui, il a trouvé. Arrêtez. En fait, j'ai capté, faut être fou. Faut être fou pour trouver une meuf ici. Les meufs, elles aiment les fous. Elles aiment pas les bien soignés, en fait. Enfin, pas bien soignés, mais vous avez capté, bien soignés. C'est ça, en fait. Vous savez quoi? Eh, c'est bon. Voilà, j'arrête. Moi, je veux plus. Ça y est, frère. Madame HMD toute ma vie, après, je trouve pas, ça y est. W tym momencie wsiadaj do samochodu! Ale gdzie my jedziemy? No jak to gdzie? Do lekarza przecież. Z rana taki chory byłeś, że aż do szkoły nie poszedłeś. Do lekarza? Po co do lekarza? No a po co jest niby lekarz? Sprawdzić co ci jest, czy masz gorączkę, czy nie okłamałeś przypadkiem swojej matki? No i przy okazji da ci zastrzyk. O, już ja o to poproszę. Mamo, bo ja muszę ci coś powiedzieć. Słucham cię, mój biedny chory synu.
Nie jestem chory, kłamałem. Wiedziałam! Przysięgam, że jak wrócimy do domu, to zobaczysz. Nie będę ci spoilerować. Dlaczego nie zawracasz? Nasze plany się nie zmieniły. Pan doktor da ci zastrzyk i będziesz miał nauczkę. Cholipka. Ja przysięgam, nie ma dla mnie ostatnio śmieszniejszej rzeczy niż starzy ludzie na Facebooku kontra AI. No spójrzcie tylko, ten pan czuje się smutny, ponieważ nikt nie docenia jego pracy. Zobaczcie, jaka piękna rzeźba. Ci, co piszą z pogardą, to na pewno zazdrość ich zżera. Praca i talent jest genialny i po co ten smutek? Czy zawsze potrzebujemy poklasku? Gratuluję! Polska jest niecała uśmiechnięta i ma ku temu powody. I tego jest znacznie więcej! Ogólnie trochę mi tych ludzi szkoda, że żyją w takiej nieświadomości, ale z drugiej strony to są ci sami ludzie, którzy potem śmieją się z młodzieży, że nie wiesz do czego służył ten kabel z lat 80. Dans mon iPhone, avec ma connexion, avec ma batterie elle a diminué. J'ai perdu 10% à cause de vous. Vous, espèce de couple parfait, va. J'espère que vous vous mariez, vous. Bande de couple Gaulle, avec vos belles photos, là. Au début, il y avait Charo Life, Charo Wife. J'ai fait un collage. Milan est arrivé, il se fait caresser la mâchoire. J'ai fait un collage. Monsieur Toc Toc, le fou du métro, j'ai fait un collage. Maintenant, vous, à la base, dans mes pour toi, là, il n'y a que des vidéos de foot, des vidéos drôles, des rediffs. Pas les couples Gaulle, hein. Laissez-moi tranquille. Je suis bien seul. J'ai pas besoin de meuf. Non, je rigole, envoyez vos candidatures, Ach, nareszcie jesień. Najlepsza pora roku ze wszystkich. Teraz będę tylko ja, mój ulubiony serial i ta świeczka o zapachu Pumpkin Spice Latte. Trzymaj, ustawiłam ci mojego Canona G7X. Zrób mi sesję w tych jesiennych liściach. Nareszcie mogę pić mój ulubiony napój bez przerwy. Jest to Pumpkin Spice Latte. Ej, czemu u nas nie ma deszczu? Na Dolnym Śląsku widziałam, że cały czas pada od kilku dni. Zazdro im. Dziewczyno, przecież tam są powodzie, tam wszystko pływa. No dobra, ale taki jesienny vibe chociaż mają. Uwielbiam czytać książki, gdy za oknem spadają pierwsze liście. Nareszcie mogę nosić swój ulubiony płaszcz. Idziemy do sklepu po więcej świeczek i jakieś koce? Les gars, je suis avec la femme de ma vie, encore une fois, les gars. Elle est super jolie, les gars. Aujourd'hui, elle a vu ma maman. Elle a dit que j'étais belle. Elle a pas dit ça du tout. Elle a dit, t'es toute belle. Si je vois encore un couple dans mes pour toi, j'arrête TikTok. C'est bon. Crois-moi, frère. Ça y est. Non. Depuis. Que des couples. C'est de la provocation. Vous voulez quoi? Mettez-moi du foot, il y a la LDC ce soir. Eh, vas-y, frère. Nie, no nic ciekawego w tym lumpie nie ma. Co to jest? Przecież to jest najobrzydliwsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałam. Pachnie, jakby ktoś w tym umarł. Jakaś plama. To zaschnięta kupa! Ile niby za tą bluzkę chcą? 5 złotych? Biorę. Dobra, teraz tylko jak sprzedać to jakiejś frajerce? Wiem, mam te różowe kokardki z Chińczyka, to dokleję kilka. Zepnę to jeszcze tutaj tak w talii do zdjęcia. Dobra, tylko co z tym zapachem zrobić? W sumie spsikam to jakąś najtańszą mgiełką i będzie gitara. Skoro fotki zrobione, to można chyba dodawać hashtag kokiet, hashtag kokardki, hashtag 2K, hashtag vintage. I tak sobie myślę, że 60 zł to będzie uczciwa cena. Bonjour mon amour. Salut toi. Alors mon amour, pour combien de vues sur cette vidéo tu vas m'acheter le nouveau sac de chez Hermès? Pour zéro, t'as qu'à t'acheter toute seule ton sac Hermès. Tu crois que je suis quoi, moi? Je suis la banque ou quoi? Non, c'est juste...
C'est juste une nouvelle trend sur TikTok. Je dois te demander pour combien de vues sur mon TikTok tu vas m'acheter un nouveau sac. Comme ça, je fais beaucoup de vues. Tu comprends ou pas? On la refait. Du coup, mon cœur, pour combien de vues? Pour 2000. 2000? Mais non, faut dire un chiffre beaucoup plus élevé. Je peux pas faire que 2000 vues. Les 2000 vues, je le fais toute seule, sans ton aide en fait. Il faut que tu dises un chiffre plus élevé. Ok, je le fais, mais après, tu me laisses jouer à la play et tu me laisses tranquille. Oui, tu pourras jouer à la play après. Bon, t'es en train de me niquer ma vidéo. Vas-y, on refait. Bon, je dirais pour 1 million de vues. 1 million de vues? Mais je vais jamais faire 1 million de vues. Bon les gars, vous savez ce qu'il vous reste à faire? 1 million de vues sur cette vidéo pour que mon mec m'achète mon nouveau sac de chez Hermès. S'il vous plaît, je compte sur vous. De toute façon, j'ai la meilleure communauté, bébé. Ça, tu le sais ou pas? Je pense que ils vont réussir. Après, si vous voulez, je vous conseille de tous taguer le nom de la marque là dans les Mais commentaires. MDR, Hermès, ils vont jamais voir ta vidéo. Bon voilà mes amours, je suis prête. J'espère vraiment avoir ce que je veux. Merci mon bébé. C'est bon, je peux retourner jouer maintenant? Oui, vas-y, dégage.